Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha. Na sia lua, na sia lua. Kei ding kik leuleu dih ni. Na maitai ngiat uh pen nuam hi ve aw. Hampha ngiat uh teh. Amen. Hih mun khawng hih dan khua na om khak uh pen Topa in a hun zui a kha aw za leklek a, kiphal tak a a sem ngiatngiat theisia khawng piak pen Topa tungah lungdam koko ding. Tua pen hong gualzawhna thusim hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua ding ahi ve. Amen piak khawng zong am piak ngiat ding. Eng piak ngiat ding. Amen. Thumna lam khawng a eng thum hi lo dingin, upna lam khawng a eng up bek ding. Eng amen piak ding. Topa khat na zong eng pha dek ding. Amen. Tua pen tu kum thak lai-a ka kammal uh khat in a, Sia Nang Note camp pan a tua aw khat ngah ka hi aw, eng phat cih khat maw. Amen. Tua ahih manin tunin i siapa in a Topa thu thupitna hong gen. Tua thu mah tuni dong a gamtangtang. Tua thu mihing hong suak in, eite laizang a na hong sem in, tua thu mah tuni dong kigengen in mawk ahi ve. Tua thu mah in hih i muh theih teng a form in i muh theih nai lo nate nangawn tua thu in a lencip hi. Tua thu i thupitna pen pahtawi ngiat ni. Tua thu mah in nang hong gamtangsak hi. Tua thu mah in nang cidamna hong pia hi. Tua thu mah in khuazakna hong pia hi. Tua Topa tungah lungdam kohna khutte beng in hong ziahziah. Halleluiah. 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 Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangman na hong sem ngiat ta in. Aw Kha Siangtho aw, lungsim kikhakte Jesu min tawh ka hong ngiat uh hi. Topa, ka lungsim ngaihsutnate uh tuni-in nangmah kong pia uh hi. Nangmah na sep theih nading a khak khempeuh mimal in ah ka siansuah ngiat uh hi. Lungdam thu kong Jesu min tawh kong kiap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Vekpi in tu kik ni leh. A lai, a lai, tuni bel in ah November cin ai a kang bel kilang khol kei, a nunga pen a kidang ta in kilang lelei mete. November ci maw. November pen November. Ci khawm dih ding. No. Vem. Er. Nang hong dongtangsak thei a mihing bel om sam ken cin maw. Van le nate zong nate nusia ta in, kum bei ding hi ta hi. November in pen November cin ah tua hong remind kha hi ta hi ve. 2025 pen hong nai mahmah ta. Ko bel lawmte cin ah leh no an bung bangzah nei ci, tukum, nungkum a zah, tukum bangzah nei, nungkum a zah ci dan a. Kum thak zel in ei la thak thei mahmah lo. Pasian min biak khitui luang kauhkauh in ei pen a nung lam a Sia Thawn cin ah leh khut i phei tuam a khum in tangsak leuleu se maw. Tu pen kilamdang hun hi ta. 2024 pen i hut a i hut kei zong denteng bei dih ta hi ve. Kha khat bekbek cian lai. 25 kipan dingin tu laitakin ah nang i gualzawh nading, Pasian na tawh na kinai zawk nading, Pasian hoihna na muh nading, Pasian i thupina na cep nadingin hong khak hong dalna khempeuh tungah no na cih ding kha hi ta hi. Topa in hong hopih ta hen. Amen. Innkuan sung nuam mahmah ding khong hong nuamsak thei lo teng khempeuh pen no a ci thei dingin Topa in hong hopih ta hen. Tua pen November hi. Photphot in ah. Tuni-in ah Sunday school te'n ah Proverbs chapter 22 verse 6. Late number 20 le, Paunak a lian 22 a neu 6-na hong gen ahi ve. Tuate Late i siapa in ah 23-na a kipat tungin hong genpih in. Hih Lai Siangthote pen ka lungsim ah hong kilo mahmah, tuni pen tentan bang phial dektak a paikhawm dingin, action zong kilak mai dingin sem pah ding. Amen. I siapa in ah tampi tak hong zawhpih khin ahi ve. Denai tengah geihbawlna khawng nasep teng khempeuh pen lungsim ngaihsutna gelgel a a pusuak lo hon khat piang zangzang mawk ahi ve. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi. Kha Siangtho khut bengin pahtawi ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hehpihna tawh khangnote hi a tutphah thum le hih Hih lamah tutphah thum nong gawhsak na ding uh hong thum ing ei. Ina tua ciang papi nih le khangnote hih lamah teenager maw? Kum teenager-te thum mah hih lamah papi nih le nupi khat ci nei maw? Volunteer. Ka hun zat sung khempeuh a tu ding hi lo. In themkhat volunteer tua pen drama khat nei pak ding thugen kawm inah. In volunteer kingah zawh kei le ken hong kawk ding in hong kaikhia ding kai ve. Themkhat hong ngak ding maw, hong pai tawm na hi uh le bel hong pai tawm uh le, na se lua. Tua de birthday sempa va kician ei. Hihte pawl i sim gual zawh ding ka cih te pawl maw. A kilang piang pai ding pa. Na se lua. Ei, nupi khat kisam lai. Nupite kisuanna na neih pian uh le dingkhia ngam lo ding na hi ve. A kisuang lo teng bang dingkhia pah ding pa. Zani ta sermon a gen khin ta. Khangnote zong hih lamah teenager Sunday school a pai uh maw maw? Tua ra nei a, i nai ki mite. Piangmite, no lawmte teng pai sin uh hi teng a te. Na se lua. Hey, hey. Two boy and one girl, okay? We don't wanna just be only boy. Okay, one girl, yes, please come. And a smartphone na nei ve, smartphone nei maw nei lo? Smartphone na nei uh leng tawi vo na phone teuh. Phone ngen sak ding. Na phone teng tawi vo na phone, na phone. Oh, ina om, a lai. Thupi sia, nang nei lo. Koi vo nu le pate na phone na kawm pak vo. Nu le pate na phone uh nong pua uh ia. Polo va la pak pai, pai, pai. Nupite hong na phone hong tawi maw, nong pai hong tawi te. Hong pai lo ding maw. Nupi khat a bang ci maw na vu. Kong muan pian khat bel om ngel veu cin. Hong ding sawm ta cei lungdam ei. Khutbetna tawh muak nei nupite. Kong ding ning pen a khutbetna tawh muak hi tai ve. Nong din peuhmah ka leng kaikhia ding ta. Hau Lun, pai dih le. Hey, Nu Hau Lun. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Na tu vole, na tu vole, na se lua. In dente bangtan kitutsak ding pen kitel nai lo. Paunak a lian 22 a neu 6na. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Hih thu pen thuthuk mahmah khat hi. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Tulaitak America a tung Zomite nuntakna ah nu le pate le tate kikalah kitelsiam vet loh ahi a kilang nai lo khat om ahi ve. Siapa tawh themkhat gen kai ve ua. Bang hiam cihleh hih lama ten hih lama te thupisak vet lo. Hih lama ten zong hih lama te pen a bangci mawk hiam ci kitel vet loin i kikalah ei i kisaksak le ei hi loin i galpa ahi ve tua pen. Topan hopih ta hen. Tate zong hi lo, pate, nu le pate zong hi lo. Satan in tua ki pen zangin tu laitaka nasep hong pia lungdam lua hang. Inn le lo hong pia, mawtaw teng pia lungdam lua hang. I vanzat ding smartphone teng pia, iPad teng pia, internet teng pia, TV teng pia, a vek pia, i room teng khempeuh pia lah. Sun le zana i en zong a bei lo ding de tang pia. Tun lah en vet lo le lo, na phone en ngei lo maw? Na phone uh na en dih vo. Na wai lian kei zong tua na phone a en mahmah dan khat na. Game na kimawl ia? Bang game, Roblox maw? No. Bang, Mobile Legend? No. What is that? Thei lo. Thei lo, na game kimawl pen thei lo. Nang e bang game kimawl? Kimawl mel lo. Kimawl mel lo. Nang e? Kimawl lo. Wow. Game kimawl lo. Tua le social media na zang ia? TikTok maw? Snapchat maw? Wow, Snapchat. Na se lua. Tua le tua, no zat ngei tek na en phot dih vo na phone uh, na phone uh. Na phone uh na en kik e. No zong na phone uh na tok. Dena phone tawi to in kici a. Ya, a min uh phuak dih ve maw, a min taktak uh lo. Hih pen bangci a gentehna bek hi, amau hihna taktak hi lo ei maw guai. Den khawngte i hun pi man khit teh no pawl cia kiciamnuih lo ding. Hia pa Ging bang pen nasep hanciam mahmah, a tate zong hi. Tua leh ahi hang nasep gim mahmah. Inn a tun takteh a tun ma mawtaw hawl kawma Topa lungdam cih kawmkawm leh ka zi ka tate adingin bel pa kisa lel ing. Sum zong a kicin zah mah, inn bilcing, mawtawte zong hoih lel, inn zong hoih ngawn. Pa tavuan la zo khop lel ing ei cin inn tung. Tua leh inn a tun takteh gim zong kisa pian ahi ciah kisilin, kisil khit teh tate amau khan teka phone toktok pen phawk giugiau in a hopih vet lo. Taten zong nu le pate itin phawk giugiau in kuamah kiho vet lo. Innkuan khat kiho vet lo a ngomin a pan zong ngaihsunsun in. Tua leh America a tun zo kum 2 kum 3 hong pha to. A room sung uh pana Nipi ni a tun kuante weekend teh, "Hei, kithawi meng vo, biakinn pai hun tai, hong pusuak, pusuak." Kisam lian ta. Tua leh, Pa Thawn ci nei maw, Pa King a min takpi maw, Pa Thawn zong. A hopih ding mah lo mate, a phone mah en kha ta, cihna ding thei lo, phone mah ngen ta. Sai suksuk, sai toto, sai en zel. Tuate a hualamte kikapna, hualamte kikawkna teng en to. Tuate a pa mah Pasian thu khat muzal. Tuate a pa mah hi leuleu pawlkhat nungak le tangval khawng kihona muzal leuleu. A dante pawlkhat a Korea movie khawng muzal leuleu. Tem khat en. Hei, mu nop kit. Caw to zel, kai suk zel, kai to zel. Tua leh biakinn hong tung in ah, hong kikhawm. Tate hong Sunday school pai. Tua tawh ni tum to, ni tum to. A pa pen a ngei, a nasepna a om. A pa kikhelna khat zong lo, a tate pen khang toto in a hun pen hong zekai toto. Tuma kum 3 lai sangah tu lian laitaka a zongsatna uh honpi khat pen a pa in mu ta, hong kilang pian ta. Sep sawmin sem zo nawn pha lo. Ya, Pa Biak ci ni maw. Pa Biak leuleu pen zong pong ceca ai cianga pilna khong tong kidim pianin tate pen deihsakin zong it in. Tua leh a vekpi-a a tate ading ahi nak leh kipumpiak lian. Ahi hang a nasep pen ong mian pha lo. Ahi hang a hun pen ong mian mahmah in a tate tawh hun zang khawm den. Nitaka Pasian thu gen, thu ngen khawm. Lai Siangtho simpih. Ahi ding mah in ah kalsuanpih in kum 3 mah hong tun to teh a tate nuntakna zong hong kilang. Tuate nupi pawlkhat pen puan bekbek en, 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 Facebook. Kai, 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 tawpna ciangah a online pan on mahsun live kha ai ciangah. Mahsu bang pa kha zen. A tua leh kai, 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 a puan a order a deih tengah kai, kai, kai leh a tawpna ciangah a bill uh cing lo dektak. Hei bang cih mawk ding cih deih taka kithawi leuleu. Nasep hanciam. A puan deih tengah ngaihsutna, a nasepna, a gimna teng tawh a tate vai ngaihsun man nawn lo. A zingsangte kithawi ding zong mang man lo, tho pen a tahisa zong ne man mel lo a kithawi sitset a ang pai uh leh a tate khat a puan a angki zong a kibang a kilh loin Sunday school kam ngah ci ding cin hong ding to in a angki khat pen hih tengah, a khat pen hih tengah tua dan ang ding. Tua leh pa lawm lawm a ci leh, lawm lawm ci kei ve, nang na nasep nong ciahte na phone bek en mangmah tate tawh na paupih lo pi ci. A tawpnate a innkuan uh pen buai lam hong kipan. America Zomite i nuntakna ah tu laitak pen Pasian thupha hong pia mah, sum le pai zong nei mah hang. Ahi hang tu laitakah i khawl ding le i lungngaih mahmah ding khat om in, tua pen kei a kipan ta nei khempeuh, ta a nei lai ding, a neih sawm laite, pasal zong deih ngap ing i cih leh, zi zong neih ngap ing i cih leh, i lungngaih mahmah ding khat om. Tun every teenager, amau pen a pualamah a lawmte uh le social media, TikTok khawngah a muh khempeuh uh pen a piang pahpah ding. Hihte i ngaihsutna pen Generation Z limlim. Every 15 minute ah a ngaihsutna uh kilumlet hi ci mawk hi ve. Hih technology tawh khangto mawk uh ahih manin thu zong a ngaih uh leh minute 15 kan val paying attention bawl thei nawn lo. Tua bang mah in a ngaihsutna uh pen 15, minute 15 phial bang hi ci kilumlet, kilumlet. A lawm a gualte cih bangbang pen tu laitak Generation Z khempeuh, teenager ten za ah 80 pen a lawm a te cih a um lian uh. Nu le pan itna tawh kam tul i pulak sang a lawmten kam khat tua ci ci leh a lungsim uh a teng lian. Tua hi ciah tu laitakah i kikala gap pen i phisian theih nading gap pen i itna thei a, tua i itna a theihna uh tawh Pasian amau bang dia bawl hiam cih kan a phi ding om thei nawn lo. Aina, pate zong nasep hanciam, bang hang? Tate it. Tate in zong nu le pa it lo maw? It mah. Ahi hang i gap khat pen i it tuak napi in, a hoih tuak deih napi in hih sungah i kipiak loh khat om ahi ve. Attention kipia kha lo hi hang. Amen. Pasian sungah hun lakhawm kha lo, Nipi ni bek pen hun sa kha hi hang. Tua ahih manin Paunak a lian 20 a neu 6-na ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak le ciah a tek dongin lam pial nawn lo ni. Tuzing pen hih pen kilo lua in ah, Sunday school service ahi tawh kituakin ka lungsimah study bawl kawm thu ngen in ah, hih verse lian hi a deihna bang hiam ci-in Logos Bible ah study limtakin ka bawl hi. Tua tawh study ka bawl takte bang mu ka hiam cih leh, hih a deihnop taktak pen dedicate cih a gen nuam hi ci mawk ahi ve. Train up cih pen na tate Pasian sungah ap in cih, biakpiakna in ap in cih pen limtakin hih in gen nuam hi cih hong phawksak mawk hi. Tuni nung deuh in ah i siapa in ah tate ding biakpiakna cih khat gen in ah pawi kham mawk hi. Hong siang gen mai ning. I siapa pen kha pil mahmah, leitungah zong pil, makai hoih mahmah khat ahih manin, kha sungah Topa'n a phawksak a, a septe pen pawlpi mite in na zui ngam un. Copy bawl le uh cin sum het lo ding. Lungdam kohna khawng pen kisik om bel lo. Kei bang ka pu in na len mahmah. Ka pa sangkah hong ciah nak leh bawng khat, pawi kham gualzawhna khat ahi zong, lungdam koh biakpiakna tua pen ka let mahmah khat. Tulsa zong hih theih za pen Topa tungah lungdam koh ding pen zang khai sa. Dedicate, Pasian tungah ap. Tuzing hiah i siapa'n den in ah hong bawl. Min vawh, kammal tawh thu pia. Kei bang ka tate pen Kim Sing pen, amah zong a ut hi in ah, medical doctor hi dingin, evangelist zong hi dingin, leitung bup ah Pasian in zang ding, dam lote, taksa dam lote bawl ding, kha dam lote thungetsak ding, dam ding, leitung bup ah Topa'n hong zatsak ding. A neu pen Sangpi pasal hi in, June kha 14 ni a suak hi in ah, tua ni pen Trump tawh a suah ni uh kibang ahih ciang ken US kumpi ding a kipsak ka hi ve. Amen. Amen. Ka tanute nih pen tuni dong mi mai-ah la sa nai lo ahih hang, ni khat ni teh mi teng khat teng nih mai-ah, million mai-ah worship leader ding a ken thupha piapia ta. Tua pen dedicate Topa tungah ka biakna. Tunin sanggamte, mawtaw hoih pen, inn hoih pen, nasep hoih pente thupi lo hi lo, thupi lo, kisam. Ahih hang tuate sang hih hun a kitan ma, hun pha i kipiak pen, tua pen van manpha pen, treasure hoih pen hi, Topa in hong hopih ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Late nambat 127, tang 1 pan tang 5-na bang na ci hiam cih leh, Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Zingsang tho baih-in gimpi-a nangma sepna an na nekkhakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in ama itte tungah a ihmut sung nangawnin a pia hi. En un, tate pen Topa tung pan na letsong hi a, Tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-in a neih tate pen galhangpa khut sunga om thaltang tawh kibang hi. A thanglawng dimin Topa thaltang a nei mipa, a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. Tuni-in naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin cih pen thupi mahmah hi. Tua lampi man pen bang hiam cih leh, Thuhilhkikna lian 21 neu 18 ah, mi khat in a lungkhauh, a lehdo thei, a nu thu ahi a, a pa thu ahi zongin a mang lo, a tai hangun amau thu a ngai lo tapa khat a neih leh, a nu le pa in tua mipa manin ama khuapi upate kiangah a tenna mun kongpi ah paipih in, amaute in a khuapi upate kiangah, hih ka tapa uh lungkhauh in lehdo thei a, amah in ka thu hong mang lo hi. Amah in an hai, zu hai ahi hi, ci ding uh hi. Paunak lian 22, a neu 19, 21 ah bang na ci hiam, ka ta aw, ka thugen ngai inla, mipil suak in, lampi man zuih ding ngaihsutpi in nei in. Zune nete tawh, zune nete tawh kikhawl kei inla, a uisante tawh kithuah kha kei in. Zunete le a uisante zawng ding uh a, a ne bek a nitumte puansia bek silh zo ding uh hi. Hih munah lampi man. Lampi man ci ziau in. Manglai bang ci hiam cih leh, train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Ci hi ve maw? Train up the child where he should go. Tua tate pen a hih ding, a sepzia ding pen a neu lai a hun kitan manah train up. I nasepte, i sumzon, i paizonte, inn le lote leitungah om den dinga, ahi hang tate hun a manpha mahmah train up cih hun pen i khut sungah om den lo cih lam pen phawk ding hi hang. Topa in hong hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin hih sungah gap a om mahmah, tu laitakah khat le khat i kihawmthawhna pen, tate na zong, pate be, nu le pate bangmah theih vet lo muhna pen Jesu in tawh phiat ding hi ve. Tua pian theihna dingah Topa sung mah ah, Topa tawh tha la khawm ah i kalsuan kei a, hun i kipiak kei leh hih pen piang thei lo. Ka taten bang ci hiam cih leh, ka tapa bangin nidangin ah kong lau ci. A thuman ding bek uh deih in, itna i lah ngei kei leh hong lau thei ni tate. Pasian cih gengen, Pasian itna, Pasian i cin, i nu le pa in i tate itna i lah ngei kei leh i taten Pasian mu lo kha ding uh hi. Tua bangmah in zong nu le pate i man piakna thei loin, tate na zong i nu le pate hawmthawh bek le Pasian i ci zong, bangbang i ci zong i ngaihsut kei leh tua pen i kikalah gap pi khat a piang ding mawk ahi ve. Tuhun khangthakte pen Generation Z ahi zong, Alpha ahi zong a tamzaw, America a hun lapa tung khaten amau pau a cia Mangpau thei liapliap in, tua pen nu le pa etneuna khawng nei thei mawk hi ve. Oh, just be quiet. You don't know nothing. Tua khawng a zang zanzan khawng om thei ve. Every generation, especially Generation Z, I want to remind you, God have a purpose for all of us. Because of that, He sent us all of here. And parents pay the price. But we need to finding each other where we should find this time together. Not on social media, not on smartphone, on game, but we need to talk together in the middle of our quiet time, in the middle of our day of time. So, tuni i gen nop taktak bang hiam cih leh, khat le khat Attention kipia ding, hun kipia tuah leng tua i gengen a gap pi pen bei ding a lamen hi hang. Amen. Lungdam mahmah inah, i pate zong, nute zong, naute zong khutbetna pia ni inah, amau na tuak kik hen la. Den ciang amau zo group dang khat zong sam lai dih ve, tunna bel na koih lai uh. In. Tu laitak nu le pate zong, tate zong i hun hong guksak penpen, i theih loh kala screen time na koih ngei uh hiam na phone ah, smart device ah? Smart device ah screen time na koih leu cin no le no. Them en pak ing a na cih zong ni khat a nai 4 kim ta en khat, hon khat ki-om mawk ahi ve. Tua pen i ut a i kut kei zong ni khat in nai 4 a zangten kal khat a nai 28 tua teng a zang hi teh. Kal khat a nai 28 a zangten kha khat in bangzah tung ding hiam na tuat to un. Tua kha khat a tua zah a tungten kum khat in bangzah tung ding hiam? I ut a i ut kei zong mihingte pen professional cih i tai nading khat pen hun i a tam a piak, i piak penpenna professional kitai ve. Kawlten tama ci ahi ve. Tama suah ding pen baih ngiat lo. A ziat tama cih ding min ngah ding pen baih ngiat lo ahi ve. Kei bang ngah ngei kai ve. Nong ah. A khauh vilvel thawl nih khawng dawn, phawi vel lo i dawn zawh teh a tama a kinaihnaih pian tai. Tua bangmah phone tama cih khawng suah ding zong ni khat a nai 4 nai 5 khawng mah et zek kul ahi ve. Game tama cih ding zong tua dan mah. Nu le pate, tate a dondang man lo tama cih suah ding zong tua dan mah. Tua hi ciang a ia ka lungsim khat a bang kilo hiam cih leh, Delhi pan a hong suak khat in Facebook a lian 23 a neu 1 pan 6 cih khat hong suak ahi ve. Facebook pen tu bang a hong cing pa hi a, bangmah ka kisam nawn kei hi. Photphot a maw? Ama tung bek a ka hun ka beisak a, thadahna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa bangin hun dang ka ngah zo nawn kei hi. Kei hong ompih ahih manin khuavak nangawn ah ka lau sim khinkhian hi. Thucin thutang telcian telcian loh umin ka buai mahmah, zanin ka ihmu thei kei hi. Ka galte omna mai-ah ka hun teng ka beisak a, mi thupi ka suah nading pan hong lampialsak hi. Topa hoihna le itna nangawn hong mangngilhsak in. Topa inn sungah om taleng zong a nunglam ne-in sukhiankhian in ka om a. Ahi zongin tu-in ahih leh bel Facebook a cih limlim biakinn sung Pasian phat kawm ahi zongin, ka tate tawh hun ka ngah ciang ahi zongin su nawn loin ka om ding hi. Topa na ci thei dingin Topa thupha pia ta hen. Khutbetna tawh muak siasia. Halleluiah. Amen. Den ciangin ah slides next hong paisak un la. A kimu zo tam bel thei khangin next. Tai lai mah ni, hun pen hong taitai lo ding mah in ah, a vekin gen man kei ni in ah. Next slide. Okay. Choosing Christ over conformity, social media ci-in ah. Tuni i thulu Sunday School Sunday ahih dan khatin hih thulu hong teel ing. Mimal nopsakna khengval a Khazih Jesu a teel khangthak. Amen. Mimal nopsakna khengval a i suai tama teng nusia, Jesu tama ahi nu le pa khangthak cih thulu tawh tuni-in kikum ding hi hang. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Thuhilhsia a lian 11 a neu 9 panin a 10na ah bang ci hiam cih leh, khangnote aw, na khangno uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding lam phawk gige un. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi. Tate pattah khuan i neih lai sia pen khangno ki mawk ahi ve. Ta cih min a puate zong khangno sungah ki-om mawk hi. Hih khangno a cihna i vekpi in kibulh in ah, cidamin hunpha na ngah laitak uh nuamsa un. Tua hunpha pen a manpha penin zangin ah, train up. Na tate uh lampi man a tot nading, tua lampi man pen bang? Topa ama deihsak, ama i gelsakna pen lampi man. Topa i lunggelna, Topa sunga thalakna kana lampi man om lo. Topa nong hopih ta hen. Topa tungah apna, dedication. Tate a di biakpiakna. Choosing Christ over conformity, social media. Hih thulu pen, study pen, kaikhawm khawm in ah resource pawlkhat zong laibu khawng zong simin, tu laitaka mivom mikang leitungah Generation Alpha, Generation Z, a diakdiakin ah a kibuaipih, hun tam hong guksak penpen. Lungnop nading hong guksak. Innkuan hun ding hong guksak. Mimal gualzawh nading hong guksak. I lungngaih nading, thu ngaihsun khikhia, filo limtaka thu lungngai-a, picinna maturity lamah nawh nading hong guksak. Hih hi mawk ahi ve. Tua pen limphataka i ngaihsut kei a study bawl loin, hih in bang ciang ei sungah mun hong la ta, hih pen en bangci leh zat thei ding cih i tel kei leh, hih thalah, hih thong sungah a kikia ding mawk ahi ve. Tulaitak innkuan tek lungngai dih ni. Innkuan ciat. Tulian laitakin hih teng pan ken ka tate i wifi, iPad, ka inn vua pen hih teng pan control thei. Tua pen kei siam nai lo in, systematic a technology in a bawl hi in. Tua pen smartphone na nei a, na inn ah wifi om le tua pen nang zong zang thei. Eng tua pen thei lo in ah zang kei leng a mawkna hi uh hiau. Pasian thu sungah zong lungdamna thu khawng, thusim khawng, Pasian hi ci piang pian. Ahi hang a van om liuliau. Tun cell phone te bang hoih thei lua kisa. Kei bang nidang le khualzin ci lam man bu pua biubeu tun puak kul nawn lo. Yuna video zaih phei, man zaih phei. A vekpi a sian ci a sian. A smartphone smart, ei zong smart pian kul, sin ngiatngiat, sin ngiat bangci kibawl, bangci kihih. Sin toto. Hih social media pian a sia hi masa lo hi. Pasian in hun nunungah ama lungdamna thu leitung bup a kizelh nadingah a piansak a phalna piak hi mawk ahi ve hih pen. Bang hang hih gen ngam ka hiam cih leh, 2020 Covid hong om takteh Kawlgam kiciah thei nawn lo. Lawmte tawh khat kipan in ah Facebook ah na et tak ciang advertise na mu ngei uh hia, ad system mate. Tua advertise hong pai in skip nuam ta leng skip thei lo, pawlkhat mi second 10 kim khat pawlkhat. Tuate pen a company te khatvei ka contact uh leh, Kawlgam ah advertise khah nuam ung in, bangzah bei ding hiam ci ka dot leh, dollar pek khat in mi tul a ette bei pan. Tua zong hi nai lo lai. Dollar pek khat tawh Navy block pi khat, pi ne khat bang kihuam a, selection kibawl thei mawk amau map sungah. Tua le tua business tawh kikum in gospel message second 20 Kawlgam bup ah Facebook zang khempeuh ka tuat uh leh, Facebook dek a data ka get uh leh, million 27 in Kawlgam bup ah Facebook zang. Tua teng khempeuh a muh nadingin khakkhia in ah, a mu teng report hong pai kik in tua data pen bang ngah kei uh cih leh, 2.7 million in tua gospel message mu kha hi ve. Hih social media pen a hoihna tawh zang thei in, tua pen en khut zat in nei leng hoih mahmah a. Ahi hang tua a hoihpi mah ei sungah om in control thei lo in i kipiak leh tui le mei tawh kibang hi. Topa nong hopih ta hen. Tui zong i nuntakna hi. Ahi hang hih lamah zangkhia leng tui zong mi inn le lo teng a paisak tui hi. Mei zong an huan, a min lote huanna, halna hi. Zangkhial kha leng i neih i lam teng a beina a haltum tui mei hi. Topa nong hopih ta hen. Tua bangman social media zong zangkhial leng tua teng a kituak ding na hi maw? Tua ahih manin ah hih thulu tuni hong teel ka hi hi. Nu le pate, innkuan ciat ngaihsun dih ni tu laitakin. Smart device bangzah om hiam na inn sungah? Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak leng a tek dong lam pial lo ding hi. Tuate khangthakte in mi thupi na suah nop leh tu laitaka hih social media ah nidang Lai Siangtho sung khawng Zunete a cih pen tuhun ciang game khawng a suaite tawh kithuah kei in cihna hi pah hi. Lai Siangtho zu le sa, khamtheih guihtheih a gengen teng pen tuhunah a zu le sa hi veva loin hih game te pawl a gengen ite mawhna, thudang limlim ngaihsun thei nawn lo in addiction hong pia in thudang mawhmawh awlmawh nawn lo. Room sungah nang bek zong lungkim, a tawpna lungkim hi lo inah lungkim khial. Lungnop lohna tawh lungkim. Next slide. Mimal nopsakna khengval in Khazih sungah nuntak ding a tel khangthak ahi zong, innkuan ahi zong, tua i tun theih nading khatna, understanding the danger of following the world hi na. Leitung zuihna i a lauhuai zia themkhat kikum leng ka ut hi. Johan masa a lian 2 a neu 15 panin a 17na. Leitung ahi zongin, leitungah omnate ahi zongin na it kei un. Leitung a it mi sungah Pasian itna a om kei hi. Bang hang hiam cihleh leitunga omna khempeuh ahi pumpi deihgawhna, mittang deihgawhna, kisaktheihna, mawhnate in Pa tawh kipawl lo in, leitung bek tawh kipawl ahi uh hi. Leitung le leitung deihgawhnate a mangthang ding ahi uh hi. Pasian deihna banga gamtatna a gamta mi ahih leh a kip tawntung ding hi. Paunak Lai Siangtho in lampi man a cih pen Pasian deihna banga gamtatna, Pasian apna ahi. Topa nong hopih ta hen. Hih leitung zuihna i a lauhuai zia. Tulaitak leitung in pen limit cih nei lo. Siat lam na manawh leh sia semsem ding. Hoih lam zong manawh lecin hoih semsem na bang lit ding. Tua ciang hih leitung pen midang tawh kitehkakna, kidemna hi mawk in, lungkim cih mahmah om thei lo ding ve, leitung tawh tai vak lang. Lawmte khat in bang ci hiam cih leh, leitungah mihau kuamah om lo ci. Kei zong lamdang sim a, bang ci in maw, na kum ngel ka cih leh, na up kei leh hau tak ci ei cin, hau na sakte na dong lecin, kei sang a hau zaw hi pa mah nak tam ngel in ci ding hi ci. Leitungah mihau kuamah om lo. Kuate mihau hi a, kuate mi nuamsa hiam? Kuate a tate lam man a paipih hiam cih leh, Pasian sungah lungkim ngaungaute, Pasian deihna bangah nuntak ding a hanciamte hi. Topa nong hopih ta hen. Tua ahih manin leitung delh kha lo ding hi hang. Hih leitung in hong piak pen lungkimna le hanciam semsem a, cin loh semsemna, lungkim loh semsemna hi mawk hi. Ahi hang Pasian sungah hanciam ding, lungkim semsem lecin, na hih zahzah tawh lungkim ding, Pasian na ihmut kal nangawn ah hong piak behbeh ding maw. Amen. Tua pen Pasian zia hi, Topa nong hopih ta hen. Thu nihna, understanding the call to follow Jesus. Family, leitung nopsakna nusia Jesu a teel khangthak i hih theih nadingin, khatna a thupi lo hih leitung i zuih khak leh tuate in bang hong tun thei cih tel ding. Nihna, understanding the call to follow Jesus. Jesu hong sapna zia hi a thupitna telcian ding. Amen. Tate i pattah nading, train up the child a cih zong, tate pen Pasian a sap lam, amau zong kitel a, en zong i telpih ding zong thupi mahmah hi, Topa nong hopih ta hen. Tua pen bang a na ci hiam cih leh, Mate lian 6:33 zan zong gen hang in ah, Pasian gam le a dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh hong piak thuah ding. Pasian gam le a dikna. Tate den a gap i tengah i gente zong a ven nading Pasian gam le dikna mah hi a vengsak ding. Topa nong hopih ta hen. Thu thumna, step to break free unhealthy bad habits ci in ah, a hoih lo na gamtatna pan bangci kikhel ding na hiam? Pasian, leitung hoihna, leitung nopsakna, a tuamtuam suai theihnate khengval a Pasian tel nadingin khatna ah leitung zuihna i a lauhuai zia bangtan hong tun thei tel ding. Nihna ah Jesu hong sapna, kei mi manpha nu, mi manpha pa hi veng e, ka tate mi manpha hi ve, ko innkuan mi manpha hi ve, hong sapna pen tel ngiat ding hi hang. Amen. Thumna ah a hoih lo na gamtatna pa, tuate panin a kihem, kikhel, kikhel in. Korin masa lian 10 a neu 13 ah, mi in a thuak thei lo zetna khat bek na thuak kei uh hi. Khat bek na thuak kei uh hi. Mi in a thuak ngei lo zetna khat bek na thuak kei uh hi. Pasian in thumanna lungsim tawh kidim ahih ciangin na thuak zawh loh ding uh zetna hong tun nading thu a pia kei ding hi. Note in na thuak ding uh zetna a hong tunsak ciangin na thuak zawh nading uh suahtak nading lampi zong hong bawlsak ding hi. Tulaitak i suai khawng, leitungah mi hong telpih loh, i siatsimna khawng, game khawng, social media khawng, a tuamtuam om khak leh tuate pan suahtak nadingin Topan hun pha hong pia inla, hih message pen nang a ding, na innkuan a ding Topan hong hisak ngiat ta hen. Amen. Thu lina, embracing God's wisdom in making choices ci-in ah, na teelna khat peuhpeuh ah Pasian phawk in. Social media te sang, hih nate sangah Pasian a teel khangthak i hih nading lina ah, na teelna khat peuhpeuh ah Pasian phawk in. Paunak a lian 3 a neu 5 panin a 6-na ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kha kei in. Na hihna khempeuh amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Social media, next slide. Hih social media pen kician zo pha kei in ah, lai mal neu pian in. Bang ci hiam cih leh, we live in a jet age ci-in ah, in dominate time when everything works quickly to complete and a long time proficiency for achieve one world government system. Hih munah eite pen leitung hun a manlang mahmah, nisima kilumlet khuahun ah i om a, leitung bup pen khua khat suakta mawk hi. Tua leitung bup pen khua khat a suah pen hih social media hi. Tulaitak i gengen Kawlgam pan zong eite dan mah pawlkhat na za thei. Leitung bup pen khua khat a suah pen hih social media hi. Nihna, leitung mihingte Khristian, Khristian lo kisai lo in ah, i muhna i zakna namte bekna ah kisem ahi hi. Jesu in a nungzuite kiangah a gen in ah, khuahun pen tu hun hi a, amah hong pai kik zong a nai mahmah hun hih social media zong hong langsak hi. Topa nong hopih ta hen. Thumna, online platform spaces for social media are developing rapidly with improvements in communication technology ci-in ah. Hihte pen bangci dan kibawl hiam cih leh, online tung pen demdem in a hong thahat semsem in, Khristian khangno tampi tak a hoihna, a hoih lohna in zo mahmah hi. Social media i nisim nuntakna puansilh hong hi pian mawk ahih manin, manpha tak le kidawm takin i zat ding ahi. Tulaitak i ki-introduce na pen, van i zat pen bang hiam cih leh social media i tai. Zani lawmte Mizo pan, Mizo gam pan hong pai lawmte pawlkhat tawh kihoho, kihoho in, hun ka lungkim tan ka zat khit uh teh, ka ki-communicate nang vua ka zat uh bang social media. Puansilh bang a i zat hi ta. Pawlkhatte bang a zat nan siam ci ding hiam, siam lo ci zaw ding hiam? A lungkimna, a lungkim lohna, a nupa kalvai uh a vekpi a suahkhia. Zani a innkuan uh a lungkim tuak pian ei cih leh a Facebook post tawh kilam. Thupha sang pian ei cih leh Facebook a kilam dan len. Lamte cih leh tuni hun nuam khat Topa tungah lungdam kohna. A kizang tek a cia kisuan dih lo e maw, ahi mah. Puansilh dan a i zat khat e tua pen. Tua ciah a hoih lam bekbek a zang ding. I siapa pen ka et ti gige pen comment a piak khempeuh koi leh thupi mahmah hi den kei ve. A bang hi thupi mahmah hi den kei ci khat vei ngaihsun kai ve. A den kei a dang ta. Ei a khong comment in ah thupi mahmah ing cin i lungkim pian. A pa mah a dang tong thupi mahmah ing ci, siapa thupi mahmah ing. Ngaihsun ka lai a lungsim a thupi mahmah cih ngaihsutna bek. Mi pen a hoih lam bek a mui mawk ve cih pen nung phawkphawk san kai ve. Tua ciah social media khawng i zat le pen, hei, naupang khat a neu lai lampi man tawnsak leng ci pen, hih i social media khawng a neu lai mah lampi man i totsak ding thupi ahi ve. Amen. Hei! Lusu kawm khawng a ngai nawm le denteng phong phei ding kai ve. Hih pen thupi mahmah. Social media pen tu khua hun a i vanzat nunzia khat ahih manin a min social ci-in ah media zong kici. Social media. Nak man hi ven. Ahi zah khatin hun tam lua bei luat loh ding thupi mahmah hi. Social hi in, media hi in ah. Hih tengah hun tam i zat le pen, social le media hun tam zangte pen, ci khat bang khat Topa in hong hopih ta hen. The influence of social media ci-in ah. Next slide ah. Social media in leitung pen a zelhzia themkhat research a bawlkhawm pahpah hi kei tuni pen. Statistics show that around the world, 86% of 13 to 29 years old use social media platform. Another 80% of people aged 30 to 49 and 64% of people aged 50 to 64 ci-in ah. Social media pen tu laitak a zang a tam penpen kuate hiam cih leh 86% a zang pen kum 13 pan 29 ciang. Tua kikal pen 86% zang. Tua ciangin ah kum 30 pan 49 kikal in ah 80% tuate na zang hi ci. Tua ciangah generation zero, generation alpha pen a pa hi mawk. Tua ciang kum 50 panin ah a tungsiah 64 bangin ah tuate na 64% bang zang hi ci. Nihna, many youth by influence of the modern rapid metamorphosis in society with the growth of internet and social media, information communication technology. A vekpi in ah tua teng a pasuk in ah khangno tampi tak social media, internet kikhelna hangin a sia a pha, lawm le gual, hamphatna, hamsiatna tampi tak ngah lo hi. Thumna, social media a zang khempeuh a zatna hangin a piang ding a hoihna, a siatna, limtak kihilhna sangin tua bang muh bangbang, tuah bangbang sem tamzaw hi ci. Hih social media pen na i gen tui le mei tawh kibang napi in, ahi hang tua dan zang un cih tentan kipia kuamah om lo. Phone zang in, sign up phei in, a kawng in, i man khat koih to in, a zat dan ding kuamah tentan kipia lo. Nai tua zah bek zang in, tua dan lauhuai, lauhuai lo hi cih zong kuamah kipia lo. Tua hi ciah i ut dan tek a zang in, tu laitak ei mi sung bang pen, ka lai, nak muh nop hi ven, van panin en leng nak muh nop ngel in teh. Pawlkhat bang siam dekdek uh in ah mi lim khawng tan thei nong uh ei ve. Siam dekdek ci ni, a siam hi kei. Lina, social media tungtawn pan kisimmawhna, kilangpannate, khangnote tung hilhcianna a om kei leh khangnote tung kilimzat mahmah ta mawk a, a diakin naupang suak tung nangawn smartphone tawi nuam ta mawk hi. Lawmten a man tawisak in ah nu sung pan suak khia lian zato ah, a nu bang zato puan tawh om kei lai pen a ta kap kawm a smartphone tawh selfie kizaihsak se maw. A tua dan khua hun pian kei ta mawk. Hih a lima i et dan mah in tu laitak pen i society sungah, i community sungah hih nam social media khat ciat in pen i khangnote, i nu i pate pen i hun neih tampi tak hong guksak mawk hi. Tua pen lungngaih taksa kai pen hi, ken hi pen. Tuni pen hunpi dan khat lah hi, tentan dan khat lah hi na. Ei a ding a pom dingin den tei ciahteh social media khawng i zat le zong i screen time koih dih ve. Hello. Mi thugen khat bawk zong ngaingai dih, inn sung khawng ging saksak lo dih. Kei bang pen ka inn sungah ging dia khuan ka piak lo pawlkhat om ahi ve. Ka tate, "Hey, that is not good." Hi lian. A et khempeuh uh ngaihpih kim man lo a, a ut teng uh itsak le pen a manman hi ta hi ve. I taten bang en cih khawng theih ding kisam. Pawlkhat bang pen YouTube sung khawng a et uh pen tua short clip video a zaihte uh bang, pawlkhat bang pen an nek lam khawng introduce tawh kibang a tung a. Ahi hang a tua khit teh an nek kawm mah vua, nu le nu, pa le pa, pasal khawng numei ut duaiduai ding cih khawng, numei khawng pasal ut gemgam ding cih khawng, ahi lo lo a pan tau i social media in. Tua hi cianga i taten bang en bang nam pau, kam hoih lo khawng a paupau khat inn sungah, a room sungah a ciakciak le tua pen en lian ding. Na en nop le hi lo lamte en in. Pei ngiat ding. Tua ciang ka phone ua tengah om inah. Hih pen nu le pa takin tawi hiang. Apple te a bang pen a tamzaw in i tawi mah bang Samsung khawng a tawi om in, Samsung te a zong om inah. Hiah i tate 18 nuaisiah parenting bawl theihna nei Apple ten nei ngiat uh ahi ve. Ka bang hiah ka ta teng li a om sitset ahi ve. Ni khat a nai bangzah zang, bang nam en, tua app nai bangzah zang cih pen i et kul ta. Tua pen i et theih nai kei leh tu mahmah dente tentan bang kipia leng ut lai ka ve ken. Na inn ciat vong pai ding, na wifi uh set up to dingin, tate teng pen nai 2 a et lian leh a wifi uh a mit lian ding a bawl ding. Ai, tu tung i gospel neih bel cia teenager te kin hong gim neih dingin, "Please, Daddy, don't invite them again," hong cih kei ding bang a lauhuai ta. Hih pen limtak a gengen huai. A diakdiak ei America gam thumna tungte a dingah i ta khat kap, hei, bang lungkim lohna nei hiam ci hun piak a zol ding sa. Hei, kap nawn keu, kap nawn keu. Hei, en pak o, en pak o. Mo, a cu cian nidang a ka khuakim vua bang ciam cia kah lohna za cin cikhum vui a zuak khat om ahi ve. A tua le naupang khat om lian le lawm deuh ciam se lo. Them khat i ciak kap i ta le khum a ciak a kap lai tawp lian. A tua le lawmte um takpi in tua kah lohna za pen a vekpi a thoh tampi pia lei. Khat in a bang zen hiam ci a ciap le cikhum hi lel ding cia. Bah, bah ta zet cin. A phawk uh cia tua bang pai ngam kik pak lo lai. Kah lohna za zang kei ni. I tate a kah le bang hang a hang zong ding. Pen kap ai ciang, kap nawn. Kap kei le man ziau. Tua pen ong zong sangin, zongsatna hoih lo ong tungin, a tawpnate biakinn sung nangawnah en lu theih lo a ong om tak uh teh lungkham kipanin tua ciang en laih sawm pan. Tua ding hi lo. Tun ei ate pen thupi sa mahmah kei, khangnote bang phone tawh kuamah vet lo. A lamdang dan. Hih pen na zom suak un. No zo khin nai ciang maw, hih tengah gen khon Topa nong pia hi tam ci pian. Hih pen ken vei lo mahmah e maw. Pawlpi khempeuh bangah hih pen hunpi dan tawh kibang kei phial zong kei bang ka vei lam pawl hi. Tulsa Salom pawlpi bangah zong hih mah zong khat vei Bible study a tentan pia khin kai ve. Denai naupa in ah ka phone in a koih ung ci lian ahi ve. A nu le pate thupi sa hi. Biakinn ah ama phone kisapna om lo ciang nusiasak vilvel pen a siang pen ahi ve a taktak a. Aina thupi lua. Lawmpa gam pian ve a ci khau na om uh leh zani tak pen lo no nang lumsak a ci dan hi tuni pen. Hei, bang ci dan hi a ci dan hi maw. Sep pah ding eite pawl. Amen. Ken zong tu laitak pen teenager nih le a nuai deuh a nih Topa'n hong pia. Thupi lua uh ahih ciang den ah kumpi, leitung bup Pasian mi zat ding. Tua zah mah manpha Pasian hong piak letsongte i mawk uh ahih ciang a, thupi lua ahih ciang Satan in hihte peuhmah bangci susia zo ding ka hiam cih a kankan ciang, van hoih pen mun tua pen social media hi ci mawk ahi ve tu laitak. Zu le sa hi nawn lo. Social media tawh khan sung khat a Kuamah dang phawk nawn vet lo, Pasian zong phawk lo, nu le pa zong phawk lo, amah le amah zong kiphawk lo. Phawk lo cih takah kiphawk lo. An nek nading zong phawk lo. Gilkial zong phawk lo. Kimangngilh bik bekah a koih thei hi hi mawk hi. Tua ahih manin ngaihsut huai. Tua ciang naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak leng a teek dong lam pial lo ding. Topa'n hong hopih ta hen. Tua hi leh ei Christian tenah i identity tawh bang danin hih social media pen ngaihsun ding hiam cih, next slide. Korin nihna lian 3 a neu 2 pan a 3na ah, note in kei lungtang tungah a kigelh mi khempeuh in a sim theih kote lai na hi uh hi. Koici bang hiam na cih uh leh, note in laitui tawh a kigelh hi loin a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh na hi uh hi. Ahi zongin suangpek tungah a kigelh ahi lo, lungtang satak pek tungah a kigelh na hi uh ahi zongin, kote nasepna Khazih laikhak na hihna uh kiteltakin na lak zo uh hi ci. Christian identity pen i om omna social media i zang zong, bangbang i zang zong, i innkuan sungah hih pen i kilatsak ding kisam mahmah hi. What is social media ci-in ah, social media is an online platform young men and women use to exchange idea, feeling, personal information, picture, video at an astounding rate with the use of Android and iOS operating system smartphone. Hih social media pen hong kipat cil a bawlten a bawl cilna uh pen khangthakte khat le khat information kilaih nadingah a bawl uh hi ve. Facebook neipa bangin leitung i thu kizakna platform ahi dingah amau lamen ngei lo. Khangthakte khat le khat kihona nuam ding, video kikhak ding, tua dana noptaka zat ding uh a bawl uh tun leitung buppi inah platform pi khat hong suak. Hih ka gente pen resource i deih leh tua nuai-a source a cih pen mek leng a website a om lianlian. Citation resource pen a nuai-ah a page lakna om pahpah inah, study pen laibu bu thum bu li, website zong thum le li pan enkak inah, study pen hih pen kha guk val bang ka bawl. Hin laibu zong pawlkhat i cinah ka sim tuahtuah zong pawlkhat om lai-in, mailam teh Topan lem a sak leh hih pen podcasting ah zong bawl toh ding. A hun zui a nu le pate zong remind ding. A mun bangah kisap le zong pawlpi a va pai dingin inn simah internet system pen set up pih ding. Nu le pate le tate tawh tukhawm dingin na tate uh ahi zong i nu i pan hong it dan hi dan hi ci taten nu le pate itna zong phawk kawm a, counseling bawl khawm a, tua social media pen hih ngiat ding ci khawng zong lunggulhna om. Topan hun a sak ciang in, according to Wigmore cinah, 2021, social media is share time from website application that focus on communication, community-based input, interaction, comforting, sharing, collaboration cin. Tua sungah hih a bawl cil lam vua a ngaihsutna uh sang leitung mihingten tam zat zaw, zat bek tham loin mi in a hun neih khempeuh pia zaw ahih manin mi khempeuh in a resource dingin tua lamah a mit uh nga tai ve. Na nasep uh na tuat leucin kal khat a nai 40. Ahi hang na phone et uh, na social media zat uh na tuat leucin nai 40 a val pawlkhat om kha ding. Kal khatin nai bangzah om a le a vekpi in? Ni khat a nai 20 le nai 4. Kal khat ni 7 tawh khangsak le bangzah tung? Ei, ihmut suak pen ei cia ten cia khong kidong vat le kipil seisai ve maw? Inah, next slide, inah pai ninah. Classes of social media cinah, hih tulaitakinah social media cia i genna sungah bangteng kihel a, bang namteng inah leitung influence pen hiam cih, bangci dan a kizang hiam cih. There are different classes of media, social media networks in which youth and adult of different genders, ethnic group, age, They are ci-in ah social network, Facebook, Twitter, WhatsApp, LinkedIn, Education Network, Google Classroom, Zoom, social media, Facebook, WhatsApp, YouTube, media sharing network, Instagram, Snapchat. Wow. Quora. A tuamtuam hi dan a ki-at Zoom app a kibawl tampi tak teng pen leitungah bang nam tengin a kitamzat pen hiam cih leh, news a kician, a kician lo thutangkona news ah 11% kizang hi ci. Tua ciang weather ci-in ah hih khuahun zia kigenna in ah 17% kizang hi ci. Time definition, a kile fact check ci-in ah na khat peuhpeuh sitna ahi zongin ah ahi kan khehna in ah 13% kizang hi ci. A kile local search ci-in ah near me ahi zong khat peuhpeuh a zonna nopna un ah 16% kizang hi ci. Online production ahi zong, service ahi zongin ah tuamtuamte pen 12% ci bang. Tuate communicating ci-in ah 12. Tua ciang work related information ci-in nasepna lamah 6% bek kizang. Search assistant ci-in ah tu hun lamte iPhone te bangin Siri khawng ahi zong, Google khawng ahi zong a bawl uh. Tua mun ah zong ka cih lian le ka iPhone bang, ka iPad bang ging pah leuleu ahi ve. Kilawp lua kisa, bem pah khiukheu maw. Ahi hang hihte a perfect lo dan gentehna khat hong gen uh ahi lah hi. Khatvei Siri zat lai-a kicuah nuam pian kai ve. Ka lawmnu mai-a, en uh, ka phone lak ning ci-in ah Siri zat tuk na, "Hey Siri, call my honey," ka cih leh, "Which one?" hong ci deda maw, ka lawmnu mai-ah. Nang nop lo hi ven tua zong maw. Social media te bawl ven muang khin lo ding hi ve. Ei mah kicuah nuam lua kisa. "Hello, hello," ci-in ah, "Siri," ci, "call my honey," ka ci, "Which one?" ci nawn e. Mawk peuhmah ci ka lawmnu mah, "Oi, oi, oi, oi," hong ci-in ah nuam dekdak lo hi ve. Tua ciang muang khin lo ding hi zel in. Pasian sung mah muanna om hi ei. Topa nong hopih ta hen. Amen, amen. Na ning kei vo, hih pen information lianpi khat ahih manin na ngai tite mai vo. Den ciang hong pai ding a tawpna. I vekpi a dinsa ngai tite ding. Ci leng lausak mahmah. Next slide. In a positive use of social media on Christian youth identity. Christian khangthakte in ah a hoih lamin bangci zat uh hiam, bangci zat ding hiam cih. Social media zatna i a hoihna. Nam nga. Gen photphot ni. Use social media for information, news gathering to keep update with events happening worldwide. Leitung mun tuamtuam thupiangte zong i pawlpi sungah na khat peuhpeuh zong thu kizakna baihtakin ah tua hangin kizang thei hi. Tua pen a hoih lam hi. Use social media for education, research purposes to exchange knowledge, pass exam, come up flying colors. You can learn different skill, design, pattern, fulfill your ambition without tampering with your primary job. I nasep bulpi nusia lo a, hun tuamtuam mun dang pai kul lo a, na tampi tak sin theihna, phawk theihna na zang uh hi. Thumna, financial dependence ci-in ah mi tampi takin sum ngahna zong zang mawk uh hi social media pen. Amen. For keeping positive contact and relationship. Kinaina khat le khat kizopna zong a hoih lamin ah hong tun hi. For a short type of entertainment ci-in ah i cim loh nading khat le khat hun a nuam pen a zatkhopna zong hong tun thei van khat ahi hi. Tua le 12 negative effect of social media on Christian youth identity ci-in ah 12, a hoih lohna 12. False rumor and news ci-in ah, social media is the easiest and fastest means spreading rumor ci. Hih social media pen thucin thutang telcian telcian loh a kilot baihna penpen a manlang pen hi ci mawk ei. Unnecessary expenses on data and time ci. A hoih lo nihna ah a kisam bel lo a data le hun i neihsun teng a kizatna mun hi ci. Inadequate sleep and lack of physical activity engage. Thumna ah, lup hun ding zah lum lo ahih manin a tha ngei zah nei nawn lo. A mel hoih ngei zah hoih nawn lo. Tangsiat khong hau lian lua. Ci leng tangsiat a hau pian khong num na kisuang kei un la. Na kisuan kawmkawm le la tua zah pin na en nawn ken la ci khat ahi zong maw. Lina ah, relationship cihna, social media is everywhere with dating and gaming site, making people get engaged online, learning new harmful lifestyle. Depression khawng, amau le amau a kithat pawlkhat pen social media tung pana dating bawl in ah, tua teng pan amau lamet loh a tun tak ciang tua hangin ah tampi tak siatna tun zok om hi ci. Gukna, depression as a result of less professional acceptance in ah, social media platform is every young people struggle to get noticed by their acquaintances and friends on dresses, celebrity looks, fashion show by giving ticks, likes and comment. Naupangte pen hih social media hangin ah a hon khit vua kipat mi hi khatvei like a piak ding, comment a piak ding, share a piak ding bek tawh ngaihsunin, hih a ngaihsutna zau om loh takteh theih loh kalin ah depression pen hih pana tampi tak ngah uh hi ci. A bang hiam ka naupangte uh depression lungkiatna khong nei pongmawk, inn sungah om om na cih uh leh hihte pana paipai na hi maw? Tua ciah Satan in i theih loh kala van gilpi khat innkuan sungah hong koih lut, lut, lut a. En pen ahi ding za i mit en kha lo, i ngaihsutna zong koih kha lo in, hih ci koih phei ziau i cianga lawm in noptak na sa in, inn sungah pen khuampi khawng na phut in, khauhualpi khawng na vial in, i tate lungsim khawng na zo dikdek in, turan khawng om thei ciah hih pen tunin gen cih takah gen hi mai hi ve. Na ning uh na le guai. Topa hoihna gen peuh ve vua ci khawng na om le zong, a Topa hoihna gen kawmkawm mah hi ve. Bang hang hiam cih leh i tate manpha lua, i innkuan manpha lua i ciangah tua pen a gengen hi hang ei. Sagihna, next slide. Okay. Khat mah tawh na pan kik in ah, computer systematic in ah pai hi in cei. Living in a world of fantasy ci-in ah, as people tend to only post the best part of their life on social media ci. Social media kipost tak leh i hoih na tan ding. Facebook tungah a hoih lo om lo cih khat la om lo, mete tang hi a sak. Bang cia le? A hoih lo om lo Facebook tungah bang a? Sanggam nun sa thei ven tawh. Tem khat hong sa pak dia. Mai, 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 mai. Tem khat, tem khat na pe di vo. A music bang pai thei le ut phuai pial maw? A bang om lo Facebook sungah a ngo vive hi hang e. Yo, yo, yo. Na sia lua. Fantasy. A hoih vive mawk hi ve. I hoihna bek kipost. I siatna mahmah post kuamah om lo. A diakdiak ahi mante. Zingmai phiat nai lo, ye, cia selfie kisai kuamah om lo hi ve. Aina. Thotung phet mit nai khawng tawh selfie kisai a Facebook ah post kuamah om lo. Giatna, cyberbullying ci-in ah. Social media is a place where several unreported crimes issue happen without the watch. Social bullying. Khangnote tampi tak mi comment le mi genna hanga amau le mau a lungkia in ah, sang khawng a kah ta leh tunglam en ngam nawn lo. Mi tawh zong kiho khawng ut nawn lo. A khan sungah tupong. A grade khawng report hong pai leh C, D. A pil lo hi lo. Tua teran khawng hong om pianpian leh siate tawh kiho ding, ka tanu ka tapa khan sungah bang ci om hiam? Naitak a i tate en ding. Hun pia ding, Topa nong hopih ta hen. Social media is addictive ci-in ah. Most people find it has become a compulsion to check their phones, tablet, laptops every few minutes to see if they have any new notification. I hoihna tek post to i ciang kisei guan sa veve ve. Manpha i sak pawlkhat lawn to i ciang aina. Hei! Manpha i sak pawlkhat lawn to i ciang sei guan sa pian. Notification bang pai hiam, kua tengin like hong pian, kua teng comment pia hiam, kua tengin bang teng ci hiam, kua tengin hong share sak hiam. Tua pen sulo a om thei lo i ciangah addiction pen hong tun baih mahmahna khat hi ci. Less caring attitude towards spouse or family ci. Kikin taka khat le khat kihokhopna, hun kipiaktuahna tawmsak semsem hi ci ei guai. Topa nang hopih hen o. Social media portray in a false sense superiority and so affluences ci-in ah. Many people have developed a sense of superiority in their minds and display their influence over their through social media. Hih social media tungtawn ah tampi tak, mi tampi takin amau i hihna taktak hi lo, bawltawm ziau, kineih pak ziau in ah mi tampi tak pen influence kha thei uh ci mawk hi ve. Amah ngiat in nungta lo. A nuntakna lifestyle zong hi lo, a innkuan zong tua dan hi lo, ahi hanga hih dan tawh hi ziau in mi lak ziau pakin tua follow tampi tak in a tawpna ciang mi tampi tak ahi lo lamah puksak thei hi ci. A tawpna 12 na, absent minded in many family and life issue ci. Kihoho ta leng kiza lo. Mun khat a omkhawm in kigamla mahmah. Absent minded in many family and life issue ci. Lawmpa thu ngaihsunsun in lungngai ngai in tate nuntak nading cin lunghimawh lua. Lawm aw, Ngaih nu aw, ka zi aw, Nu Cing aw, Nu Mang aw, Nu Keu aw, Nu Lam aw. Tua dan i mailam ni ka ngaihsut teh i tate tua dan pantah leng uh inteh. Tua dan siapan tua dan gen in ah Facebook pan tua mu ing in ah. Tua dan hi leh hoih ding, kipan leng hoih ding vaw ci khat nun. A ni hoih lo khat nguai ciat sei guan sa lo man bangzah man a hua India pan a khut ngat tei vaw, kei le tua dan tei vaw ci. Sai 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 sai. A tua le a lawmpa thugen pen khat zong za vet lo. Zak lo ci ta za lo cia. Na za ia tua ka ci hoih na sai cia. A bang maw. Hoih mai. I dollar 30 bek hing leisak o. Hi tai ve. Hei! Topa nong hopih ta hen. Khang lo ding. Pawlkhat bang lau a tai. Cia ki awtsat pian kei le pawlkhat. Hi mai, hi mai i hun zong pai. Tua ahih manin sanggamte, Topa nong hopih hen la. Khat in kam a paute zong kei a kipan kingaihsak ni. Na lawmte na long inla lawm, ka thugen ciang ngaihsak o. A diakdiak, nupate na tutkhop kei le na zi khia na pai inla. Lawm, tuni a kipan maw, thu khat kong gen ciang na Facebook, na phone koih lian in hong ngaihsak o na ci o. Koi na tukhawm pak un la, na tukhawm pak un la, na kigen pak o. Na kigen o. Na kingaihsak o. Hei! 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 Tate khangnote zong, khangnote lam pana a request uh khat om ahi ve. I theih loh kal a i taten, ka ta, ka pa, ka nu ka paten hong thupi sim kei cih tam veipi tak a khansa nau pen i phone i tawhtawh hang pai hi. I taten sang pana guallelhna, a gualzawhna, a lungsim khat hong tun nuam lua. Kei bang ka tapa neu penpen tu laitak kum 6 in tan khat in nisim ang gen ding bei thei lo. Sang pan hong tuan hak leh. Tua kipatna dia bang ci ka, sangpi nang tuni kua huh na hia ci den kai beken. Bang sin na hi vuam, tuni bang hiam na sin ci leng taten gen kik ding za nuam nawn lo amau. Den kei ci, a nu bang tawh paikhawm. Tuni bang a na sin, bang a na theih cin dong le, ha tuate khong ka sin teng ding lo tang. Gengen kul nawn kei. Tulai khangthakte, ahi hang a ki khat om. Nang tuni mi na huh kha hia? Mi a ding na hoih na sem kha hia cin dong leng, a gen ding uh nak lo hi ven. Kei tuni ka siamah nu huh in tua dan, tua dan in, tua dan in cin. A vekpi ang gen a sin teng uh zong pai ve tua sungah. Tua le khat veivei ciang i Facebook tawh luai vai teng en thupi sak mahmah hon khat. I theih loh kai i tate attention khat pen en mansuah khai ve tua munah. Naupang khat a neu lai lampi man tawnsak leng cih zong tua munah attention kipiak nading pa hi. Topa nong hopih ta hen. A tawpna cin hi na, a tawpna i cih le maitai zeizai. Hoi, next slide. 10 ways to handle social media as a Christian youth ci-in ah. Khristian khangthak khat in social media pen bangci zang leng hoih ding hiam cih resource te a genna uh tungtawnin ah kikumto ni. Use social media to give a true identity who you are in Christ Jesus, Jesus Christ. Amen. Share what Jesus has done in your life to benefit other youth. Amen. Ya, sanggamnu Vung bang pen a social media en zelzel in tha ngah mahmah kai ve. Pasian kammal pulak in ah, nawh gen sasau hun om in, dam gen pian hun om in, a cih hun zong om in maw, a kitel dekdek tawh. A tua pen Pasian thu tangko in nasia mahmah hi ve. Tua na zang dih ve. Ya, sanggampa Khai tawh bang bel a laisai amah bang tun 30 leh cih lam in tai ciang a, a zatna zong siam mahmah ta mah zong maw. Ko bang nitak khawng kitel mahmah ta kai ve ua. Sia Thong Mung zong tua lam a zang thei ve. A cian khon a zan om leh amah pen hi ci, kei bang ei pau siam pha mel lo a maw. Hei hang pen Topa thupha hi a na maw, ci ziauziau in lampat a hoih lam a na zang ziau. Ei pau siam phat lo a nga siam mahmah khat kai khia ziau ei ve. A hoih lam a zang ding Topa nong hopih ta hen. Amen. Khut beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Use social media for the gospel and moral message and soul winning. Nihna, social media pen khamangthang, gummak mi kitel nai lo ta kitel nading. Tua ciangin ah gospel message, mite kilamthak nading thapiakna zang ding hi hang. Thumna, using social media platform to advertise, circulate church programs and other spiritual enriching message. Mite sapna ahi zongin, i pawlpi thu ahi zongin na hoih khat limlim tangkona zang ding hi hang. Select friends and group wisely. Social media ah i friend dingte nangawn tu hunah teelhuai hi. I follow te hong teelhuai hi. Pawlkhat pen i friend sung khawng ang toktok om a cia kei bang lawn khia ziauziau nak vai sian hi ve. Tua dante pawl pen haih mengmeng. Leitung hun tom lo ta, hun bei kuat ahi cianga Pasian minthan nading, na hoih sem nading hong khaktan thei teng pen haihhaih hun hi ta. Hun manpha lua. I tate hun manpha, i innkuan hun manpha, ei nuntak mahmah i hun manpha Topa nong hopih ta hen. Ngana ah, maintain transparency in locking up your gadgets ci-in ah, transparency would show when nothing is hidden. Bangmah a kisel thei nawn lo phial ahih manin, nang hi transparency, mi transparency namte pen thupi in ngaihsut a, tua pen i post leh zong mi khat peuhpeuh i min dai nading, siatna a tun thei nading, mi khat maizum nadingte pen thupi tak i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Gukna, leave cell phone at home or out of sight, out of mind to concentrate on life achievement. Pasian in nisima na innkuan sung, na nuntakna thupha hong piak, gualzawhna, neucik pan a gol a achievement khat limlim na ngahnate lungdamna na sim theih nadingin na cell phone pen na gei pan koihkhia photphot in, koihkhia hun nei in ci. Amen ci dih ni kua. I cidamna khawng nidang pen Topa lungdam lua cia, lungdam ko keuhkeuh a khitui luang thei, lungdam ko thei in, tu hunte pen khitui luang keuhkeuh lungdam ko theih ding khawng kibang mahmah. I theih loh kala hi hang ahi ve. Kibang tuni worship nak nopsak hi veng. I la dawng khatna pen bang a le tua i sak pen dena. Nuam sing Topa. Cidam a ka din theih nuam sing Topa. Zing vot huih hiauhiau khong ka dik theih. Cih pen ong zo lua. I worship makaite hong nel, i music tumte zahak nop. Tua Topan sathau hong nelsak. Tua Pasian thupha pen sim ngaihsun leng nak hih lua, nak thupi lua. Kei bang 2020 kum Covid tawh Tulsa misi kai ve. Kha nih sung zato a lum. Siavuanten let miauh. Ka tuap 0% oxygen nek thei nawn lo. A zingteh nai 9 misi buk a pai ding. Tu zan lianin, a tua zan lian mahin Topan hong nungtasak hi, a nungtapa. I tat theih liauliau, maih khawng i maih theih. Hih i hun cih limlim, tuni cih limlim i muh pen nak thupi hi ven. Nak lungdam huai hi ven, Topan hong hopih ta hen. Tua ahih manin Pasian tungah i lungdamna zahzah ahi zah a hong phawksak lo ding nate pen i tung pana i lakkhiat hun khat omsak ding Topan hong hopih hen. Social media when you are mature enough to handle it ci. Use social media when you are mature enough to handle it. Tua social media na zawh mahmah ding ciang bekin zang pan in ci hi. Kei bang ka tapa high school tun hong kah in freshman ahih cianga smartphone tawi kha pan. Teenager 14 high school tung ahih cianga Instagram account nei thei. Ahi hang a password ken thei. A Facebook message a kikhak teng uh ken thei. A lawm ngaih a paktat pian nu ken thei. Hong paipih thu ngen khawm. Tha pia. Hoih na sak om leng gen ding. Thu ngen ding. Innkuan a ding. Na mailam a ding. A hoih ding a le Pasian hong lak ding. Tua pen i veka thukim dingin no zong suakta tak kithuah ding. Ahi hang Pasian i thupi sak a cihte no zong thupi sak ding. Ka tapa bang pen ama a paktat pian pen pawl dang pan hi na. Activity khawng a neih uh cianga, pa tua dan om ven, hong dawnsak ve hong ci hiauhiau thei e. Ei bang kilawm in kilawm kei leng va dawnsak, a nu bang sim heh pen no pa ta mah a happy pian nei vaw leng ci. Hi lo e zenzen ci na kigen pian e. I tate lawm ngaih khawng thei lel ding e. Kua tawh message kikhak ci khawng thei lel ding. Ahi hang tua den kei ci lo ding ina. Ala hih pen bang dan a hoih sa na ko kikuppih leleng mau tha ngah mahmah lele. Ka tanu nu bang ka pawl sung bawh khat pakta ina. Ka kikuppih khak le pa hoih ka sak dan maw amah pen cin. Kum 13 cing lian ina. Hong gen ziahziah a lai sai. Hoih a sakna a tun khawng a siamna khawng hong gen kha lai. Nitak bang pen lum phot ni aw ci kei leng zan a kihak ding ahi ve. Tua ahih manin ah mature enough te zang pan ding. Thumna filter. Thumna i cih zong ahi zong, sagihna i cih zong maw. Filter or blur explicit result and safe search on every browser ci na. Na tate zong nang ahi zong. Na browser ci na. Safari i ci hiam. Tua Apple te bangin. Search engine a bawl uh tua nam ah na search ding nam pen filter ahih kei leh na zat loh ding nam omsak in ci. Amen. Search theih khempeuh search lo ding. Na search bangbang pen hong pai mawk ding ciah maw. Tuhun bang AI khawng tawh kithuah ina a tua dan na cih leng suak geigai ding ve. Hua tam khawng a mukhol pahpah lo ding na ve uh maw. Kuana, limit the things that you share on social media. Social media i share tohte, i post tohte pen limit omsak ding. So it is public's way showing affection ci na. Tua hi leh zong ei a ding zong, mi a ding zong hoih zaw hi ci. Tua ciangin ah belong to open platform where everything about you can be seen. Na innkuanpihte, nang ahi zong na lawm na gualten hong muh bat nading mun bekah platform hong in a ci. Nang bekin a khawngkhawng, a tuh khawng, Facebook fake a khawngkhawng bawlin mi teng ban suksuk ken a ci ei ve. Na innkuanpihten hong muh nading, na lawm a gualten hong theih nading a kilang in ah mi hong muh bat dingin bawl lecin nang zong hong kem ding hi a ci hi ei. Tulai Zomite zani min khat, tuni min khat, zing ciang min khat, kha khat sungah min 34 bang nei in mi tua sungah a veka ko cih takah ko khong om thei maw? Social media a zat siam het lote ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak leng cihna sungah tua i gen teng khempeuh a pai manin Topa'n i zakna bangin a zang thei dingin thupha hong pia henla, naupangte thupitna i tawp nadingin ah ka lunggulh mahmah khat hong gen nuam ing. Late nambat 127 den-in ah Pasian thupha le letsong gen khin hi hang. 128na en lehang, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi ci. Nangma inn sungah na zi a gahpha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng bang hilhhelh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa zahtak mi tungah tua bang thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Na tute a mu dingin Topa in hong siam ta hen. Israel tungah nopna om ta hen. Tua thupha namkim nang le innkuan i vekpi a ding Topa in hong hisak ta hen. Lungdam mahmah, Topa thupha. Tuni hih bangin ah tutung i kithuahnate ka et tak ciang lungdam ngaungau. Pawlpi in lunggulhnate zong, siapa i zong, upate i zong, na vekpi un ah hong ngawlkham in, ko naupang lel ci lo in ah Pasian lungngaih nading hun pha nong piaknate hangin ah Topa min phat ing. I sak, i gen thu le late khempeuh Pasian minthanna hi ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam.